Silat Ono Niha yang dimainkan oleh kedua pemuda Nias, Ken Jai bersama Wawan Yun. Waktu dan tempat dipersilakan.